ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯃꯃꯨꯠ, cheese amadi butter chabaga loinana carotenoid yauba gajar, mangra amadi red bell pepper chabana chahiga chanadana unsa khwijinba mai chatpa hanthanbaga loinana kuchu kumen phajahali haina akhang ahi singna phongdorakli. Akhang ahi singna phongdorakpagi matungina active retinol asi maruoina sa nga chabadagi phangi aduga carotenoid na maruoina manamasing chabadagi phangi. Carotenoid sing asi charaba matung hagchangda masa mathanta active retinol onbagi thawong pangthokchai aduga active retinol na chasin khibaga khudakta hagchangda kanaba dumak phangi. Beef liver gram chama chabada hagchangda retinol microgram lising taruka chamanga phangi. Fatty fish natraga fish oil chabana unsada yamna kanaba piba omega 3s amadi active retinol phangi. Salmon, mackerel amadi cod liver oil chabana kanaba si mapung phana phangba heli. Yerum mamut chabana hagchangda yamna laina chupsinba ngamba vitamin A phangi aduga napi singna pizaduna yokpa sa sandagi phangba sangom. Ghee amadi cheese chabana hagchangda vitamin A yamna laina chupsinbada mateng pangi. Nakal amaromda komla, gajar, mangra, red bell pepper, spinach amadi kali chabana masida yauba beta carotene adu active vitamin A onthoklaga hagchangda collagen hena puthokpada mateng pangduna unsa tagat tekhat handuna chahiga chanadana unsa khuiba kuchu kumen thoktaba amadi unsa mayi chatpa du phali haina akhang ahi singna makhatana hairi.